Zoo qhov kuv tsis tua koj yog ib zaj neej neeg uas yawg Xas tuag ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv los tham ib zaj neej neeg uas yawg Xas tuag ntawm ib tug txiv tsev tuaj. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv mloog. Tab sis ua ntej kuv yuav mus rau zaj neej neeg ntawm no, kuv muab peb lo lus tshaj tawm dua. Thov qhia rau nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg uas nej tos tos niam Ntsuab Teev los yog Me Vaj cov neej neeg qub qub. Xws li tab txij ntua thaum xyoo 2017 los txog ntua rau xyoo 2019, es cov neej neeg nyob rau ntawm saib lom zem thiab niam Ntsuab Teev uas tsis muaj lawm. Tam sim no kuv qhov no apps es nyob rau hauv Roku tau lawm na mog, es nej mus rau Roku los yog nej muaj lub TV, nej muaj Roku nyob rau TV, ces nej mus ntaus kuv qhov saib lom zem, ces nej mus install nyob rau nej lub no Roku, Roku nyob rau hauv TV xwb mog, es nej mus pab install qhov saib lom zem apps rau, es nej thiaj li mloog tau cov neej neeg uas qub qub ntawd. Kuv ntseeg tau hais tias nej yeej muaj Roku nyob rau tsev ib txhia ces nej yeej paub hais tias no yog dab tsi. Ces thaum uas nej mus install tag kuv qhov saib lom zem qhov app lawm no ces nej yuav saib tau cov movie xws li hais tias no cov kwv txhiaj qub qub kuv thau tom saib lom zem los mus thiab cov neej neeg tshwj xeeb tshaj plaws cov neej neeg uas niaj hnub nim no uas nej pheej nug nug hais tias nej xav rov qab mloog dua no ces nyob rau tod lawm na mog. Ob niam tub zaj neej neeg uas xa xov rau leej niam, leej niam xa xov rau leej tub ntawd uas nyob rau tod tag nrho lawm es nej tuaj pab mus mloog rau tod. Tsis tau upload tag nrho cov neej neeg, tab sis ib txhia nyob rau tod lawm tseem yog cov tsawg na mog, rau qhov neej neeg ntau ntau ces siv sij hawm ntev ntev thiab ces tsis tau muab tso ntau ntau rau tod es caw nej sawv daws ua niam ua txiv ua phooj ua ywg, nej ho tsis paub no los hu xov tooj tuaj los yog sau ntaub sau ntawv tuaj mam sib qhia thiab. Nej tej me tub me nyuam no ces lawv yeej paub hais tias yuav ua cas nws thiaj tau no na mog. Yog li no ces kuv yuav los rau zaj neej neeg ntawm no, zaj neej neeg ntawm no nws hais tias lub sij hawm tam sim no yog ib nrab neeg dhau. Ua cas niaj hnub nim no es peb Hmoob yuav txawv ua luaj? Yav ntuj qub qab hais tias txiv neej saib tsis taus poj niam, tab sis ua cas lub ntuj tam sim no cov txiv neej saib tsis taus poj niam los yeej tseem muaj, ho cov txiv neej saib tau tau poj niam es poj niam ho saib tsis taus txiv neej los yeej muaj. Kuv thiab kuv tus me niam tsev wb los ua ib lub neej, wb los ua lub neej tau 20 lub xyoo. Wb kuj yog ib khub nkauj nraug zoo zoo sib sib hlub wb mam sib yuav. Tab sis poj niam laj niam sawv zoo kiag tau ib tug niag txiv ncauj lus tsawg tsawg zoo li yus, ces poj niam muab hu los yog muab suav tau hais tias niag ruam. Kuv yog ib tug neeg ncauj lus tsawg, kuv poj niam yog ib tug neeg ncauj lus ceev, tab sis nws lub siab yeej ceev ruam, thiab nws yeej nquag ruam, ho kuv ces niag lus qeeb, tes qeeb, ho qhov nquag ces tseem muaj qhov niag tias tub nkeeg nyob rau hauv thiab. Tab sis yus tus poj niam yus yeej hlub tshaj plaws. Yog li no wb ob niam txiv thaum wb sib yuav tau wb yeej cog lus hais tias koj yuav nrog kuv, kuv yuav nrog koj, wb yuav sib puag xwb pwg koom ib lub neej kom txog hnub tsis muaj koj tsis muaj kuv. Yog li no wb ua lub neej tau 20 lub xyoo, kuv poj niam pib txawv zuj zus. Qhov kuv poj niam txawv ntawm no yeej vim yog hais tias kuv muaj ib tug kwv nyob rau hauv kuv tsev neeg kiag ntag, ces nws txawm ua yawg nrauj. Nws txawm ua yawg nrauj los, ces nws thiab poj niam nkawd txawm ua hauj lwm ua ke. Qhov tau ua hauj lwm nrog poj niam ua ke ntawm no vim yog nws hais rau kuv poj niam hais tias, niam tij, koj niam ntxawm wb sib nrauj tag no, kuv tsis muaj hauj lwm ua lawm, es koj lub company ne puas txais neeg lawm? Ces kuv poj niam txawm hais tias, ub, koj tsis lam tuaj tso ntawv seb. Ces nws txawm hais rau poj niam tias, niam tij, kuv tso koj ua ib tug reference nyob rau hauv na. Ces txawm tias, ua li ntawd mas tso tsis tso. Ces txawm tias, yog no ces kuv tso koj tus referral thiab lauj. Tias tso mas tso seb lawv puas txais koj. Ces tus kwv ntawd no ces yeej tsis yog txheeb txheeb tab sis kuv yawg thiab lawv yawg. Ces kuv yawg yug kuv txiv, lawv yawg yug lawv txiv. Ces yog tij yug kwv yug thiab xwb ces mam ncaus los rau kuv txiv lawv mam ncaus los rau peb thiab xwb ces ze heev li. Ces ua cas nws mus tso application ces lawv cia li hu nws mus hauj lwm lawm thiab. Ces nws mus ua hauj lwm ces muaj ib hnub ces kuv tsis paub tab sis cas kuv twb los txog tsev ces poj niam los tsis txog. Ces kuv txawm hu caum qab ces nws txawm hais rau kuv tias, Daddy, kuv tseem thauj tus kwv los tim tsev no los. Kuv tias, Ua cas na? Nws txawm hais rau kuv hais tias, Au, rau qhov hais tias hnub no nws tsis muaj tsheb, tag kis no ces phauj xa nws tuaj ces hnub no ces kuv mam thauj nws los no. Ces kuv kuj tsis xav dab tsi thiab. Kuv txawm xav hais tias ua li ntawd mas. Ces ua lub sij hawm ntawd dhau ces nws pheej tab hais tias tus kwv ntawd tsis muaj tsheb, ces nws mus tos tus kwv. Ces mus tos thiab tos ces nws nkawd cia li sib tham. Peb nco qab ntsoov hais tias kwv tij, koj muaj yaj phom, koj tus me kwv ntawd yeej muaj ib rab yaj phom nrog ncig nws. Thaum nws nkawd tsis tau sib chwv ces nws nkawd suav tau tias nkawd yog niam tij kwv. Tab sis thaum uas nws nkawd sib chwv, koj ib ce sov so kuv ib ce sov so, yam zoo nkaus fais fab sib tshov ces nkawd sib muaj siab tuaj. Thaum nkawd sib muaj siab tuaj lawm, nkawd tig mus rau sab seem nkauj nraug tsis yog sab seem uas no niam tij kwv lawm. Thaum nkawd tig mus rau sab nkauj nraug, nkawd ua yam ntse tshaj plaws. Thaum ua ntej uas nkawd tsis tau sib tham ntawd mas nkawd sib pab thauj mas tsawg tsawv, ntau tsawv. Ho thaum nkawd sib paub kiag hais tias nkawd los ua nkauj nraug mas nkawd tsis kam sib tos li lawm thiab. Ces kuv yeej tsis paub dab tsi, tab sis poj niam pib los ua phem zuj zus rau kuv hauv tsev. Poj niam los ua phem zuj zus rau kuv hauv tsev, poj niam cem kuv, poj niam hais tias poj niam nrog kuv tsav tsheb los poj niam laj tsav, poj niam nrog kuv mus kev deb mas poj niam rhuav tshaj plaws. Yog li ntawd kuv yeej yog ib tug neeg tsis tshua tham lus thiab ces nce tsheb ces yus pheej nyob twj ywm xwb. Ces thaum ua ntej poj niam tsis tau muaj tej ntawd mas poj niam tham poj niam sab tag, ces poj niam hais cas yus teb ntawd xwb ces poj niam cem yus. Tom qab no poj niam muab tej lus no los hais tias yus zoo nkaus niag ruam, zaum zoo nkaus niag ruam. Yog mus ib txoj kev deb es zaum niag qhov ncauj qhuav tag niag qhov ncauj ua no qaub ncaug si los yeej tsis txawj hais lo lus, poj niam ntxub cov txiv neej zoo li no. Thiab tsis tas li ntawd thaum poj niam muaj dua ib tug tshiab lawm, koj hais tias koj niam kuv mus lawm lauj, koj mus koj mas, tseem tu nra rau koj mus kev deb tib si. Koj txhob cia cia siab hais tias poj niam niam ua siab zoo zoo rau koj, es poj niam niam ntim qaib txias ntim koj tej me ris tsho mas zoo tsis zoo phij cuam koj mus tawm rooj ua qhua kev deb. Qhov tias luag twb maj maj koj dhau tawm rooj, es tus tshiab twb yuav tuaj. Rau qhov muaj ib zaug ces peb cov kwv tij peb muaj ib tug muam xiam, ces txawm hais tias peb mus no thaum ntawd ces yeej tias coj poj niam. Ces ua mus ua tuaj ces lawv txawm hais tias muaj ob tug kwv tij poj niam tseem ua hauj lwm, ces tawm tsis tau, ho muaj ib tug ces txawm hais tias poj niam yuav zov me nyuam rau qhov me nyuam me tsis muaj leej twg zov. Ces ua li no kom peb cov txiv neej peb mus peb xwb, ces kuv txawm hais poj niam no na, no koj nyob koj mas, lawv hais tias peb cov txiv neej xwb na, yog tias koj mus no ces wb mus wb tshem. Ces poj niam no no kuv tsis mus lauj, txawm hais tias li cas los kuv tsis mus na. Koj tsis nrog lawv koj thiaj tsis laj laj mus. Ces kuv txawm teb rau nws hais tias ua li ntawd. Ces kuv txawm nrog lawv mus. Ces poj niam ua zoo zoo kom yus txhob nco qab dab tsi. Ces poj niam txawm vom tau ib tug qaib, ces poj niam txawm muab ntim rau kuv, tab sis peb coob coob ces mus ib pliag ces tsis txaus noj ces txawm tsis muab dua los noj. Ces poj niam ntim txhua yam zoo los tab sis qhov tseeb tiag mas koj mus lawm luag yeej tsis hu nug koj qab, vim yog luag yeej muaj ib tug sov so nyob tom tsev no tos luag lawm. Kuv nce hlo tsheb kuv mus lawm xwb ces kuv no los vab vab ces kuv tsis nco qab ces twb mus txog chaw ces kuv mam hu rau poj niam. Ces poj niam tsuas hais rau kuv tias, Ab tsi nyob mas. Kuv tias, Koj puas tau pw na? Tsis tau es. Kuv tias, Twb ua hauj lwm sab sab vas xaum thi so na. Kuv tuaj kev deb lawm ces nws muaj noj los so mas los txhob mus lawm. Nws tias ua li ntawd, Ces hnub ntawd ces xyov nws mus ua nws li cas los me nyuam hais tias nws sawv ntxov tsis ntxov ploj lawm. Ces kuv rov qab los txog tsev ces ua cas poj niam tsis nyob hauv tsev lawm ne? Ces kuv txawm hu tias koj nyob qhov twg, nws txawm hais rau kuv tias no nws tseem tuaj mus taj laj lawm. Kuv tias a tsij los tsev mas, kuv los txog tsev lawm los nrhiav mov noj. Ces nws txawm hais rau kuv tias kuv nrhiav kuv, ces nws los txog ntua tsev ces nws tsw tug niag ntxhiab tsw zoo nkaus tsw txiv neej. Tsw zoo nkaus tsw txiv neej, qhov tsw no mas lawv tsuag los cov tshuaj tsw qab ces poj niam mus sib khawm sib khawm ces tsw. Ces thaum ntawd txawv txawv no kuv txawm muab poj niam hnia tsuag tsuag. Kuv tias ua cas tsw txawv los, poj niam txawm hais tias poj niam mus nkag rau lub taj laj, es poj niam mus sim los cov nab hoom tod, poj niam yuav ib lub rau kuv. Kuv tias o, ces kav liam thiab. Ces muaj ib zaug ces kuv tus me nyuam ntxhais lub hnub nyoog muaj 8 lub xyoos txawm hais rau kuv hais tias daddy, kuv tsis paub cas mov mis phooj qhib lub qhov rai sab tod. Thaum koj tsis nyob lawm mov mis phooj qhib lub qhov rai sab tod. Kuv tias qhib lub qhov rai sab tod ua cas? Tsis paub. Mas no hnub ib koj pais lawm es mov mis muab qhib tseg, mas no tsis no li. Ces kuv txawm xav tau twj ywm tias ua cas lawv muab qhov rai qhib tseg ne? Tab sis qhov tseeb tiag hmo ntuj ces nws qhib lub ntawd tseg. Nws qhib ces kom nws tseem ua hauj lwm tom no los tus nraug twb los pw tom txaj tos nws lawm no na. Ces no nws txawm qhib cia ces tus me nyuam mus tau ncaj rau lub sij hawm uas no nws muab qhov rai qhib tseg, ces tus nraug nkag los ces muab kaw thiab. Ces tag zaum ntawd ces kuv txawm xav txawv txawv rau kuv poj niam. Ces kuv txawm soj kuv poj niam ntawd na, soj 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 soj. Ces muaj ib zaug ces zaum no ces yog zaum txawv dua ntawd ntag. Zaum ntawd kuv soj npaum cas tsis tau tab sis cas zaum ntawd kuv mus hauj lwm, ces kuv pheej nco tau hauv kuv lub siab hais tias ua tsam me ntsis kuv muab xav tej teeb meem uas me nyuam qhia kuv, kuv muab xav tej teeb meem uas nws tsw tsw txawv txawv. Ces kuv txawm muab hnub ntawd ces kuv lub siab ua nyom ua nyeg. Ces kuv txawm xav zoj hais tias ab, cas tau ib ntus no poj niam tsis soj kuv qab tsis taug kuv lw. Es tsis yog hais tias luag muaj dab tsi los xyov yog luag ua cas ne, tab sis thaum kuv hais rau nws mas nws hais tias khwv khwv, sab sab, es no txog ntua tsev ces xav pw xwb. Tab sis kuv tus poj niam mus nrog tus uas no kwv no mas tus kwv no mas nws muaj ntsis siv tshuaj. Nws siv ib co tshuaj kom nrog poj niam pw tau ntev ntev, tab sis cov tshuaj no mas thaum nws sawv mas nws sawv, thaum nws tsuag mas tsuag tau tsheej hnub tsheej hmo. Thiab tsis tas li ntawd los ua rau thaum nws tsis tshaib plab mas nws tsis tshaib plab, thaum nws tshaib plab tuaj ces nws tshuav tuag xwb, ces nws noj cuag li plaub tsib leeg neeg noj. Ces nws nrog tus no, nws txawv txawv los kuv tsis paub dab tsi li. Ces hnub ntawd ces kuv yeej muab xav ntau tsav ntau yam. Ces hnub ntawd kuv los tsev na, kuv los tsev ces los txog tsev tsis pom poj niam thiab. Ces kuv xav zoj hais tias ab tsis pom, tus kwv no mas nws nrog nws niam nyob, ces kuv tsis mus nyob rau tim nws niam lub tsev tos saib puas pom nws los tid. Ces nws niam no mas nws niam nyob tsev luam, tab sis nws tus kwv yau nws ntawd no mas nyob ib qho deb tsawv mas pheej muaj me nyuam zov ces niam pheej mus zov me nyuam lawm. Ces kuv txawm ua ncaj qha rau tim nws niam lub tsev. Ces kuv los txog tsis pom nws thiab lub tsheb thiab ces kuv txawm muab foom hu rau nws niam. Ces niam txawm, kuv tias niam hlob, nej puas nyob hauv tsev os? Tsis nyob, tuaj zov me nyuam lawm os. Tias au, koj hais dab tsi tub? Tias au, tsis hais dab tsi, kuv hais tias yog koj nyob hauv tsev ne kuv tuaj tos koj no. Tos dab tsi? Kuv tos koj es nrog no kuv niam peb mus noj qho mov xwb. Au yog tub, kuv tsis khoom es nej mus nej. Ces kuv paub tau tias ok, pog tsis nyob hauv tsev lawm. Ces ua li no kuv zov na, kuv zov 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 ces pom kiag nws lub tsheb nres nkaus. Ces tus kwv ntawm no lub tsheb nres ua ntej ces tus kwv nkag hauv tsev lawm. Ces kuv tus poj niam nkawd lub tsheb ces sib law sib liag, sib law sib liag ces los mus nres kiag tsheb ces nkag rau tsev lawm. Ces thaum no ces kuv lub siab ces kuv qhia rau nej hais tias tau lawv muaj lub npe hais tias ntshav siab. Koj tsuas hnov hais tias ntiaj teb kiv pes lees koj tsuas xav hais tias tua kiag pov tseg xwb. Tua kiag pov tseg xwb ntag zaum no. Ces kuv mus khob qhov rooj na, ces tus kwv txawm hu hauv tsev tuaj tias leej twg, ces kuv tsis teb. Rov qab khob dua leej twg, tsis teb thiab. Ces thaum tsis teb no lawm ces ntshe kuv tus poj niam twb paub sab tod lawm. Ces kuv tus poj niam no twb hnav tau ris tsho nyob hauv tib si lawm. Ces tus kwv no qhib kiag ces txawm cev lub taub hau me tuaj yuav kuv tib thawb lub qhov rooj ces raug nws lub taub hau. Ces nws zaum ntua ces kuv nkag ntua txog hauv tsev. Ces hnav ris tsho ces tseem muab hnav ntxeev tag ces kuv muab chua lwj chua liam. Ces thaum ntawd ces kuv yeej xav zoj hais tias tam tseeb yog muaj riam nyob no muaj phom nyob no tua tuag tsum ntag. Ces kuv heev rau kuv tus poj niam ces nws nrog kuv los tsev. Nws los txog ntua tsev kuv los muab nws ncaws ob ncaws taw kuv nug nws. Nws hais kiag rau kuv hais tias kuv yeej tsis nrog koj ua neej lawm. Koj yog ib tug txiv neej ua rau kuv twb dhuav lawm. Kuv yeej tsis yuav koj lawm. Thaum no kuv thov poj niam heev na, kuv txhos caug ntua thov tias thov koj txhob ua li koj. Wb cov me nyuam tab tom kawm ntawv zom zuj zaws es wb yuav ua puas me nyuam siab me nyuam ntsws txhob ua li koj. Nws hais tias txawm yog me nyuam twb txog ntua qhov kawm ntawv tag lawm, kawm tag high school no ces me nyuam pib nrhiav noj nrhiav haus xwb, kav liam lawv loj loj lawm. Kuv lub neej kuv tsis xav nyob lawm. Thaum no kuv hais npaum li cas mas nws tu nra npaum li ntawd ntag, nws yeej tsis kam nrog kuv nyob li ntag, nws tu nra. Kuv thov nkaus tau uas kuv rab phom nyob rau hauv tsev, kuv thov nkaus tau los taw kiag rau nws. Ces nws tsa kiag tes nuv kuv hais tias koj txiv, kuv thov koj txhob tua kuv, kuv mam nrog koj nyob. Kuv hais tias ua li ntawd ces kuv muab rab phom tseg na, kuv quaj ces kuv muab tseg lawm. Ces kuv tshee ces kuv los zaum twj ywm. Kuv los zaum kiag twj ywm xwb ces nws zoo nkaus nws yuav sawv sawv khiav. Ces kuv tuav nkaus nws ces kuv hu kiag rau kuv tus tub. Ces thaum ntawd ces kuv tus tub tsis tab tom los nyob rau saum npaj ces nws hais tias kuv tseem tsis tau txog tsev, kuv tias tsuag tsuag, yog koj tsis los txog tsev ces zaum no ces koj niam wb yuav tuag. Ces kuv tus tub los txog ntua tsev ces nws nqis kiag lub npaj xis nws khiav los txog ntua tsev. Ces nws los muab kiag, kuv tus tub ntawd lub sij hawm ntawd muaj 18 lub xyoo yuav luag ntxeev 19. Nws los ntov nkaus rab phom, ces nws muab zais kiag, nws muab tso kiag rau lub case ces muab thauj kiag mus lawm ntag na. Nws muab thauj kiag mus tso kiag rau tim kuv ib tug kwv lawv lub tsev. Ces hauv tsev tsis muaj phom lawm lauj. Ces thaum lub sij hawm zoo li no, ces kuv tshee ces kuv poj niam rau kuv hais tias kuv nyob los koj yuav tua kuv, es ntshe kuv yuav tuag ib hnub twg, es koj yuav mus raug txim ib sim neej. Ua li no, cia kuv mus nyob lwm qhov kom koj siab nqig tso. Kuv hais tias koj tseem mus nyob lwm qhov ces kuv siab haj yam tsis nqig ntag. Ces kuv muab nws txhom txhom nrog kuv nyob hmo ntawd. Ces kuv thov nws ces hmo ntawd ces nws nrog kuv nyob ces tag kis nws mus hauj lwm. Ces kuv tsis kam. Kuv hais rau nws tias kuv tsis kam koj mus, kuv yuav kom koj tawm koj txoj hauj lwm. Koj txoj hauj lwm nrhiav thaum twg tau thaum ntawd, me koj txiv me koj niam, wb ua niam txiv nyob wb txoj kev hlub loj dua. Kuv thov koj ua cas hnub no koj muaj li no rau kuv? Ces nws mam qhia rau kuv hais tias no nws tus kwv ntawd yog ib tug neeg uas siv tej tshuaj ntawd ua rau nws cia siab heev, thiab tus kwv ntawd txawj tso dag rau nws. Lub sij hawm khiav cov ceev los lom zem, ces thaum nws piav ntawd mas mob yus siab tab sis nws dag rau kuv hais tias nws nrog kuv nyob li no. Ces thaum lub sij hawm no lauj, ces nws yuav rov qab mus hauj lwm ces kuv yeej tsis kam li ntag lauj. Ces kuv txawm tias kom mus nrhiav ib txoj hauj lwm tshiab. Ces nws lees rau kuv hais tias ua li nws mus nrhiav ib txoj hauj lwm tshiab. Ces hnub ntawd ces kuv twb los nyob tau peb hnub lawm. Ces kuv tsis muaj doctor note mus rau hauj lwm li, kuv tsuas hais tias kuv teeb meem, kuv lub tsev neeg muaj teeb meem xwb no ces kuv cia li peb hnub ntawd kuv rov qab mus lawm. Ces nws tias hnub ntawd nws mus nrhiav hauj lwm tshiab. Ces nws mus nrhiav hauj lwm tshiab ces nws cia li hu tus kwv no ces nkawd cia li khiav qhov no na. Nkawd cia li khiav qhov no ces kuv hu nws mas nws yeej tseem teb teb kuv kawg. Ces nws cia li khiav lauj, ces kuv los txog tsev ces tsis pom. Ces kuv mob siab, kuv muab xov tooj hu npaum li cas tsis teb kuv. Ces thaum no ces kuv rov qab ncaj qha mus nqa kiag tau kuv rab phom los no. Zaum no ces kuv yeej xav tias kuv mus zov tom lub hauj lwm qub. Kuv tsis care li lawm ntag, ua ib pawg sawv rau ib pawg tag nrho xwb. Ces kuv ncaj qha mus nqa kiag tau kuv rab phom. Ces thaum no ces nws khiav kiag ces nws twb lais ngas kiag rau tub ceev xwm hais tias, kuv ob peb hnub dhau los ntawd ces kuv muaj ib rab phom ces kuv yuav muab tua nws. Ces tas luag twb tuaj nrhiav kuv tim tsev, tab sis kuv cov me nyuam tias hauv peb lub tsev tsis muaj phom, tab sis tuaj txog hauv tsev tsis muaj phom thiab. Ces tas luaj tsum lawm. Ces hnub ntawd ces kuv mus nqa kiag tau rab phom ces kuv tus kwv hais no rau kuv na, tij laug, puas tsim nyog koj tuag, puas tsim nyog koj tua ib tug neeg? Koj xav hais tias koj tua nws tuag hnub no, koj tua koj tuag lawm koj pab me nyuam kuv tsis hlub os. Yog koj hlub koj pab me nyuam koj yeej ua neeg nyob lawm no mog, koj tus poj niam tsis yuav koj, nrhiav dua tus tshiab me. Yog hais tias muaj mob muaj nkeeg niam tij neb tuag tag nrho lawm, los yog koj cia li tuag lawm es niam tij mus yuav txiv tshiab kuv hlub na. Kuv sau lawv, kuv tsa cuab tsa yim rau lawv, tab sis koj cia li muab phom tua koj tus kheej, es koj cia li txhob txwm tuag koj mus koj tsis zov koj pab me nyuam, kuv tsis yuav koj pab me nyuam. Koj twb yug tau koj cia li khwv tswv yim tuag koj tus kheej, kuv yuav koj pab me nyuam zoo dab tsi, tsis yuav li hos. Cia lawv txom lawv nyem koj twb yog tus yug koj twb tsis hlub, twb tsis yog kuv roj kuv ntshav kuv hlub lawm ib pliag xwb, kuv yeej hlub tsis tau ib sim kuv tsis care. Ib tug poj niam xwb koj nrhiav tau. Cov poj nrauj poj ntsuam nyob rau sab nraud zoo tag npaum li no, lawv ntshaw ib tug txiv zoo li koj, lawv tseem tos koj luaj, es koj yuav mus nqa phom mus nrhiav koj niag poj niam ntawd. Koj mus nrhiav nrhiav tsis tau tas luaj cia muab koj ntes tau cia muab koj kaw, nws ua neej qhuas ntxhias nyob rau sab nraum no, es hnub ntawd muaj nuj nqis dab tsi rau koj? Tsis tua na, koj yuav tua los nyob ntawm koj na, kuv tsis cheem koj na. Tab sis koj xav kom zoo zoo tso. Ib, koj mus txog tog kev xwb tas luaj muab koj txhom kiag tau, koj muaj phom lawv muab koj ntes kiag. Thaum lawv muab koj ntes kiag lawv muab koj coj mus kaw kiag tsev laj cuj, koj tus poj niam ces ntshe rau siab ntso tsaj sab nraum no, zoo siab, yam xiab tau nyiaj mas ntshe tseem tuaj xiab nyiaj rau lawv, kom txhob tso koj li. Kuv hais rau koj tij laug, poj niam hauv lub qab ntuj khwb no tus phem tsuas muaj tus ntawd xwb, tib co zoo zoo tseem nyob rau sab nraud. Koj tsis ntsia peb tus tij laug no ne, niam tij tham hluas nraug txhom tau, nws niam zoo li koj, nws nrauj loo pov tseg, niaj hnub no nws yuav kiag tau tus niam tij no los. Tus niam tij no yeej muaj ib pab me nyuam los mas qhov txawv ces txawv ib pab me nyuam xwb. Los txog ntua ob niam txiv cuam tes nroo, ob niam txiv twb tias lub tsev no wb txhob nyob lawm, vim wb nyob lub tsev no mas nws muaj ib tug xyw nyob rau no. Tus xyw no mas nws hais tias lub tsev no yog koj lub thiab koj tus poj niam dhau los lub os. Ces tus xyw no tshom wb siab ntsws ces tej hnub ces kuv yuav hais rau koj hais tias kuv tsis xav nyob lub tsev no vim koj niag poj niam neb lub xwb. Ho hnub twg koj chim los koj yuav hais tias no lub tsev no yog kuv lub xwb tsis yog koj lub a, ces wb yuav sib ceg heev. Wb muab lub tsev no muag wb mus yuav lub kom haib tshaj, yog wb ob leeg tug. Ne tam sim no nkawd mus yuav tej lub tsev haib li haib ne nyob ne, nkawd ua neej qhuas ntxhias, niag poj niam ntawd txog twg tsis mus nyob niag twb tsis niam muaj txug qhov twg li. Es koj ruam los ntse, koj cov me nyuam, koj tus ntxhais me me, nyuam qhuav muaj 8 lub xyoo xwb, tseem tshuav 10 lub xyoo mas kawm tag high school. 10 lub xyoo cov hlob lawv muaj lawv neej lawm lawv puas yuav hlub? Kaj ntug tag kis leej twg yuav tsa yim rau koj cov tub? Leej twg yuav quas koj cov ntxhais? Lawv niam lawv txiv nyob qhov twg yuav los sawv nres nroos lawv rooj tshoob? Koj puas to taub hais tias tseeb kuv nyob ntawm no, kuv tuav cov me nyuam tes yeej tsis npaum koj tuav. Kuv tuav cov me nyuam tes cov me nyuam yeej kua muag si lais tias kheev lam kuv txiv nyob kuv txiv tuav kuv tes hnub no. Es ruam los ntse yus nqa phom mus tua ib tug niag neeg tsis tseem ceeb. Tsum kiag tij laug. Ces kuv zaum ntua, kuv zaum ntua ces kuv quaj, kuv quaj no mas kuv quaj tias zaum no ces kuv plam koj lus neeg tiag tiag lawm. Zaum no kuv poj niam mus lawm ces yuav tsis rov qab los lawm tiag tiag li. Es yuav tag nrho lub neej ib sim neej es wb txoj kev txij nkawm yuav tag, es tsis muaj nws lawm ces kuv txiav txim siab ua yawg nrauj ib sim. Kuv tsis pom ib tug poj niam nyob qhov twg yuav zoo li kuv tus poj niam lawm, ces yuav txiav txim siab nyob li no mus tag ib sim neej. Ces muab rab phom tso tseg rau kuv tus kwv hais tias kuv tsis nqa mus, muab tseg rau koj. Ces kuv tsav tsheb los mus tsev, ces kuv quaj taug kev. Nthov nkaus lub xov tooj hu, lawv muab tua lawm, hu tsis tau. Hu rau tej me nyuam hais tias nej nyob qhov twg, peb nyob tim tsev, koj mus twg lawm txiv? Kuv hais rau cov me nyuam tias kuv los lawm. Kuv los txog ntua rau hauv lub tsev, kuv los muab kuv cov me nyuam hu los zaum tag nrho, kuv hais tias koj niam khiav lawm. Hnub no nej yuav nrog kuv los yog nej niam los coj nej, nej yuav nrog koj niam? Cov me nyuam hais tias peb yuav nrog koj. Kuv tu tu siab tag siab nrho. Kuv niam los muab kuv tus poj niam tej me khaub ncaws hnia ib daim dhau ib daim. Kuv niam los muab nws tus me txhuam hniav saib, hais tias tag kis no koj tseem txhuam hniav es cas tam sim no koj rau twg lawm? Kuv niam los muab nws tej me tshuaj thav plhu coj los mus saib ib lub dhau ib lub. Kuv niam muab nws tej me brush plees plhu ntawd ib tug tua dhau ib tug. Cas nco koj ua luaj me koj niam? Ua cas lub neej no es koj yuav tsis tshua txog kuv, es kuv tshua koj ua luaj? Ces quaj lub kua muag poob. Tsis tas li ntawd xwb, thaum lub sij hawm uas los txog hauv lub vaj lub tsev, koj los zaum kiag zaum tsis tus sawv tsees. Koj ncaj qha mus rau nraum koj lub garage pawv nws lub tsheb lawm, koj nkag nplho rov qab rau hauv tsev. Koj mus nthov lub twj lub tais twg los koj tuav tsis tsheej, koj lub siab nyob tsis tswm. Lam mus qhau lub cev pw, tsaug tsis tau ib tug zog. Nyuaj nyuaj siab, niam xav zoj hais tias ua, nyuaj siab tag npaum li no yuav ua cas ua neej. Tag kis kaj ntug hu loo rau company hais tias tsis mus hauj lwm. Kuv tus nais nws hais rau kuv hais tias yog ua cas koj tsis tuaj hauj lwm? Kuv hais rau nws hais tias kuv lub neej nyuaj siab heev. Nws niam hais rau kuv, nws yeej xav nrog kuv tham, nws hais rau kuv hais tias yog vim dab tsi koj xav li cas? Koj tus poj niam na, nws twb tsis yog tus poj niam yog rau koj. Koj twb tsis yog tus txiv yog rau koj tus poj niam. Koj ua cas koj ho xav tias koj yuav tawm koj txoj hauj lwm? Koj tawm hnub no koj tsis muaj noj, hnub no koj poj niam haj yam yuav tsis los rau koj lub neej. Tus tshiab haj yam yuav tsis los ntxiv lawm, koj haj yam yuav tsis muaj lub neej ua. Nws khiav mus lawm ua cas koj tsis tuav koj txoj hauj lwm tseg? Es txawm nws mus es koj nco nco nws, nws rov qab los los vim yog koj tseem muaj txoj hauj lwm yug tau nws. Ho nws tsis rov qab los los koj tseem muaj tau lub neej tom ntej. Ua cas koj ho tsis tuaj hauj lwm? Kuv ras nrheev txog ntua, ces kuv sawv tsees hais tias kuv yuav mus hauj lwm. Kuv yuav mus hauj lwm lauj, ua cas kuv cia li lam nyob txog tav no lawm, kuv yuav mus. Ces kuv sawv tsees. Thaum kuv sawv tsees ces kuv yeej hnov tias kuv ib ce muag tag vim kuv yoo mov hmo ntawd ib hmos. Kuv mus txog ntua rau hauj lwm lawv hais rau kuv hais tias koj nyuaj siab los peb tham koj. Kuv txoj hauj lwm kuv ua machine xwb, ces yog kuv nyuaj siab. Ces yog ib qho uas thaum koj nyuaj siab tuaj ces koj yuav ua cov machine ntawd hlais koj, txiav koj, ces lawv tsis xav tham nrog kuv tias kuv puas nyuaj siab, kuv khiav puas tau. Yog kuv khiav tsis tau ces lawv muab kuv txav rau ib qho tshiab. Ces kuv hais tias kuv tsis khiav machine lawm. Ua tshaj qhov no ces tsam ntse kuv vwm thiab kuv ho txiav raug kuv tus kheej ces nyuaj rau lawv, ces kom lawv muab kuv hloov. Ces lawv muab kuv txav kiag lawm. Thaum lub sij hawm no dhau, kuv xav mas kuv nyuaj siab tshaj. Kuv nco nco kuv tus poj niam, kuv tuaj mus hauj lwm lawm, poj niam twb los nqa poj niam cov khoom tag. Kuv los txog tsev, poj niam los nqa ib co tag, tshuav ib co. Kuv tseem npaj siab hais tias cia lub neej nws nyob nws txhua yam txhua tsav, nws nyob nws li qub, es seb puas muaj hnub twg nws rov qab los nrog kuv nyob dua. Kom cas kuv niam nyob ib hnub dhau ib hnub tsis pom nws los. Kuv cov kwv tij mam paub cov teeb meem, lawv mam li hais rau tus kwv uas coj kuv tus poj niam ntawd tus tij laug. Nws mam hu rau ces nws tsuas hais tias no tsis paub, lub neej no txoj kev sib hlub xwb, tsis tau yog leej twg tus. No nws yeej txaus nws siab. Ces lawv hais tias yog no ces koj txhob rov qab los peb pom koj lawm. Nws hais tias nws yeej tsis xav los lawm thiab. Li ntawd mas nws ua tshuaj mas tsis nco qab dab tsi lawm. Ces tom qab ntawd kiag xwb ces kuv hu rau kuv tus poj niam ces nws teb foos na. Ces nws hais rau kuv hais tias nws tsis yuav kuv lawm, nws lub neej mas kaj kaj siab. Nws hais rau nws cov viv ncaus hais tias sim no no nrog kuv ua neej mas txom txom nyem siab, tsis lom zem. Nws nrog nws tus hluas nraug no mas lom lom zem tos nco hnub hmo twb dhau. Ces wb muab sib tham ntawm kwv ntawm tij ntawm neej ntawm tsav, ces kuv muab tham tu moo tag rau neej tsa. Ces tag ntawm nws thiab kuv wb no ces kuv txiav txim siab tsis yuav poj niam no. Kuv xav tias ntshe tsawg tus los zoo li nws. Ces nyob ces kuv tus muam txawm hais rau kuv tias dab laug, nrhiav ib tug nyab, koj xav hais tias koj tsis nrhiav los yeej tau kawg tab sis luag yeej tsis rov qab los lawm, luag los los yus yuav tsis tau luag lawm, tsis nrhiav ib tug poj niam los tsis nrhiav thiab. Ces muaj ib hnub, ces hnub ntawd ces kuv tus ntxhais txawm hais rau kuv tias kom kuv coj kuv tus ntxhais mus yuav ib co khoom nyob pem rau tab laj vuav mom es nws los ua nws ib qho project nyob rau nws lub tsev kawm ntawv. Ces kuv txawm coj nws mus. Ces hnub ntawd ces kuv txawm mus ntsib tau ob tug niam tub, ob tug niam tub no nws tus ntxhais lub hnub nyoog yuav luag luaj kuv tus ntxhais thiab. Tab sis tus ntxhais ntawd nws ces ho yog nws tus me nyuam hlob thiab ces nws hnub nyoog tseem me. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, nws yog tus xub xub hais lus hais tias kom thov txim nws yuav hla kuv qhov ntawd lawm tod. Ces kuv txawm tso nws hla dhau tod ces kuv tus ntxhais peb los mus txog rau qhov them nyiaj ua cas peb tseem los mus ua ke thiab. Ces peb los mus txog ces tej zaum yog txoj hmoo thiab. Peb los them nyiaj ces ua cas nws tseem muab nws lub purse hloov lawm. Cov poj niam no mas lawv mus party tej, tom qab no wb twb sib yuav lawm kuv mam paub nws mam qhia rau kuv tias yog dab tsi. Cov poj niam no mas lawv mus party mas lawv hloov ib lub purse tshiab. Ces thaum uas nyob hauv tsev ces lawv mus hauj lwm ces lawv nqa lub purse tshiab thiab. Ces nws cov card them nyiaj npeej nkhaus no ces nws txawm muab ntsaws rau nws lub hnab ntawd lawm. Ces nws txawm los mus tshawb ces ua yuav ua cas nws cov card thiab nws cov ub no nqa tsis tau tuaj li. Nqa tau tib daim uas member card nyob rau hauv Sam's Club xwb. Ces nws txawm hais tias, ua cas kuv tsis nco qab nqa kuv lub hnab lawm me ntxhais. Ces tus ntxhais txawm hais lus Hmoob rau nws tias ua cas, ces nws txawm hais lus Hmoob rau hais tias, es hnub nag hmo es kuv nrog kuv cov sister lawv go out na, ces kuv muab nqa mus lawm es kuv tsis nco qab muab hloov los. Ces muab rov qab thim ib pliag muab rov qab tuaj them nyiaj. Ces kuv txawm hais no rau nws na, tsis ua li cas, 60 dollar xwb ces kuv them rau koj, es koj mam li them rau kuv tom qab los tau mas los. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, ub, kuv tsis kam os. Ces thaum no ces kuv yeej paub tseem tsawv hais tias cov poj niam uas nws mus nws ib leeg ntawd ces ib ces nws tus txiv mus hauj lwm, ob ces tsis muaj txiv xwb. Ces kuv txawm lam log los txog ces kuv txawm hais rau nws hais tias cia kuv mam li them rau koj. Ces kuv txawm muab them tag ces kuv txawm los mus no them kuv qhov. Ces thaum no ces wb los txog nraum tsheb rau no ces nws txawm no rau kuv na, muab koj xov tooj rau kuv ib pliag kuv xa nyiaj rau koj yom. Kuv txawm tias tso dag mas tso dag no, 60 dollar xwb tsis ua li cas nawb mog, tsis khaws rau me nyuam xwb. Nws txawm hais rau kuv hais tias, ab, txhob ua li koj, ua li koj kuv txaj muag hos, nag hmo es kuv nrog kuv cov sister peb mus tawm mus noj mov no ces kuv txawm muab hloov mus rau lub niag me nyuam hnab me me lawm ces ua cas hnub no kuv cia li tsis nco qab muab hloov rov qab los rau no ces tsis nco qab lawm. Ces nws cuaj kaum hais tias yog tsis muab xov tooj rau nws, nws xa tsis tau nyiaj tuaj rau kuv ces nws muab cov khoom ntawd rau kuv. Nws tsis kam tshuav leej twg nqi, nws txawm hais tias nws yog ib tug single mother xwb los nws yeej tsis xav tshuav neeg nqi thiab. Ces kuv cia siab kiag rau nws qhov no. Ces kuv txawm tias ua ntawd mas, ces kuv txawm muab kuv tus xov tooj rau nws, ces kuv txawm tias muab hu los rau tom kuv sab puas tshaj. Ces nws txawm muab ntaus rau tom kuv, muab ntaus rau tom kuv ces kuv tau nws tus xov tooj lawm. Ces nws mus txog ntua tsev xwb ces nws txawm mus nqa nws cov card ces nws txawm rho tau nyiaj ces nws nqa tuaj. Ces nws txawm hu rau kuv hais tias koj nyob hauv tsev los nyob qhov twg? Kuv tias kuv nyob hauv tsev. Ok, koj qhov chaw nyob yog qhov tas koj xa rau kuv no pom? Kuv tias, Yog kawg. Ces nws txawm tias, No na, kuv mam tuaj, kuv nqa nyiaj tuaj rau koj. Ces nws tuaj ces nws txawm muab nws peb tug niag me nyuam thauj du lug tuaj, ob tug me tseem me me. Ces nws txawm nqa nyiaj tuaj khob kuv qhov rooj ces kuv tus ntxhais txawm nkag rau nws hoob. Ces kuv txawm tias, Ab, los tsev mas. Nws txawm tias nws yuav mus, kuv tias, Ab, tsis tau mus mas, los tham peb los muaj txoj hmoo wb sib paub, koj yog thaum wb nyob rau tom parking lot ces twb qhia tias nkauj Hmoob xeem dab tsi lawm. Ces kuv txawm nrog nws tham hais tias, Tsis muaj siab los tseg, muaj siab kuv tsis muaj poj niam lawm. Kuv lub tsev no tsis muaj ib tug niam tsev los tu lawm. Es tsis muaj siab los tseg, muaj siab los nrog kuv ua neej nawb mog. Ces nws txawm luag luag, nws txawm tias, Cas hais txawv ua luaj? Ces kuv txawm tias, Kuv yeej paub tias tej zaum koj muaj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm tab sis kuv tsis muaj poj niam. Es koj puas kam na? Yog kam no teem ib lub sij hawm tag kis yav los hauj lwm ntawd es wb mus noj ib pluag mov ua ke yom. Nws txawm rau kuv tias, Sai, koj cia kuv them lawm, rau qhov hais tias hnub no kuv txaj muag tiag tiag li os, yog koj tsis them ces kuv txaj muag heev. Ces kuv txawm tias, Pluas niag mov xwb ces koj them tau mas. Ces tag kis ces wb thiaj mus noj mov ib pluag ua ke, ces tso nws them lawm. Ces txij ntua hnub ntawd ces nws wb txoj kev nkauj kev nraug ua ntu zus zoo zuj zus. Kuv mam pom tau hais tias yog li kuv tus kwv hais rau kuv hais tias cov poj niam zoo sab nraud coob heev. Cov niag poj niam tham hluas nraug li koj niag poj niam khiav li no ces tsuas yog nws thiab qhov qho tus xwb. Txhob tag txoj kev cia siab, niaj hnub no peb cov poj niam Hmoob zoo heev, siab zoo heev. Tus poj nrauj ntawm no kuv nrog nws tham, nws hais tias nws tus txiv thiab nws nkawd sib yuav, nws nkawd hluas hluas. Ces tus txiv yeej tsis tshua hlub nws, ces ua txog ntua rau niaj hnub niam uas nkawd sib nrauj. Ces nws tus txiv no cia li khiav mus thawj ib tug poj nrauj lawm thiab. Ces nws lub neej yeej txom nyem ntev ntev, ces nws tham ces zoo nkaus nkag kuv kis thiab ces, thaum no ces wb ua nkauj nraug zoo heev lauj. Ces nws no mas nws nyob ib lub tsev apartment xwb. Ces wb sib tham sib tham sib tham tau rau lub hli ntawd, ces wb txiav txim siab los sib yuav. Txiav txim siab hlo los mus sib yuav. Ces thaum kuv tus poj niam no nws hnov tau hais tias, o, kuv tus me txiv dhau los lawm, nws yuav tau ib tug poj niam lawm. Ces nws mob siab na, lawv laj niam yuav nws kiag thiab lawv niag ua tshuaj. Cov niag neeg ua tshuaj no mas nws tsuas vam lub sij hawm thaum nrog poj niam pw xwb. Tus poj niam ntawd los tsuas vam tus txiv neej lub zog xwb, rau qhov ntawd yeej tsis muaj nyiaj, yeej khwv tsis tau ib pob nyiaj rau nws tseg vim tias lawv haus cov tshuaj ntawd loj heev. Lawv haus cov tshuaj ntawd ces lawv haus kom lawv muaj zog, tab sis lawv tub tub nkeeg os. Ces nws niaj hnub tsa nws tus hluas nraug ntawd mus hauj lwm los twb tsis mus ces ua ntau ces nkawd sib tso. Thaum sib tso lawm ces tus hluas nraug ntawm no rho riam tua nws pob kub tu ib niag kab. Nws mus ntxiv rau nram hoo maum kuv twb tsis paub, tab sis cas hnub ntawd nws qhia rau kuv tus ntxhais hais tias nws tus nraug muab nws tua, es nws hu tam luaj muab ntes. Ces kuv tus ntxhais hais tias nyob ntawm koj xwb ces nws twb hu tam luaj tuaj muab hluas nraug ntes mus lawm. Ces nws nkawd sib tso. Ces hnov tias kuv yuav poj niam no mas nws mob siab, nws tsav kiag tsheb tuaj txog ntawm kuv lub tsev. Tuaj txog ntua ces kuv tus poj niam no hais rau kuv hais tias, neb muaj me nyuam ua ke lawm, yog neb xav tias neb tseem sib yuav tau los kuv zam kev rau neb, tab sis kuv yuav muab koj nco ib sim neej. Ces kuv hais tias txhob hais li ko, txhob tso lus rau ib tug leej twg. Kuv tsis tau kom koj tso lus, tus poj niam dhau los tsis muaj dab tsi rau kuv lawm. Nws yog ib daim ntaub so ko taw uas txog qhov twg los leej twg xav so los so xwb, tsis muaj nuj nqis rau kuv. Ces nws txawm tib ntiag kuv lub tsho hais tias, koj saib tsis taus kuv los? Koj xav tias kuv ntshaw koj kuv tus txiv no? Kuv tias koj yeej tsis ntshaw, koj tsis ntshaw koj thiaj mus. Ces nws khiav mus tsev lawm. Ces txij ntua hnub ntawd poj niam wb ua wb lub neej, yus plam ib lub neej dhau los lawm, rau siab ntso khwv lub neej ntau tshaj qhov qub. Yus paub tau hais tias yus tus poj niam los tom qab no, yus muaj ib pab me nyuam, lawv muaj ib pab me nyuam, es sib qhia kom tej me nyuam no sib to taub. Yus cov me nyuam los lawv paub tias lawv niam khiav yus lawm ces lawv yeej tu siab ces lawv hlub yus, hlub lawv niam tshiab. Ces kuv tus tub yuav nyab ces kuv tus poj niam no mas nws yog ib tug niam tsev nquag thiab txawj ua noj. Ces kuv tus poj niam uas dhau los lawm, Nws txawm xav hais tias kuv tus tub yuav nyab ces nws rov qab tuaj ntaus thawj zoo li qub. Ces nws txawm hu rau kuv hais tias cia nws tuaj cov zaub mov. Kuv tias koj tuaj zaub mov los tuaj, koj tsis tuaj los kuv yeej npaj txaus txaus kuv lawm. Ces hnub ntawd nws cav yuav tau ib co zaub tuaj, nws mus order buffet tau ib yam no tau rau tais, tab sis nws order peb qhov dish tuaj. Tab sis tuaj txog ces peb zaub mov ntau li ntau thiab. Ces nws tuaj hais, nws tuaj ua niam tsev li qub na, nws tuaj thau lauj kaub tais diav. Ces kuv tus poj niam hais kiag rau nws hais tias, koj twb tsis yog tus niam tsev lawm. Yog cov tais diav txij ntua yog koj cov ces koj nqa mus hnub no, es kuv yuav muab kuv cov los tso rau no. Kuv tsis pub koj tuaj ua niam tsev lawm, kuv yog tus niam tsev nyob rau lub tsev no, koj tuaj ua no koj saib tsis taus kuv. Koj tuaj kov txhua yam tais diav, koj tuaj qhia cov niam tsev ua hauj lwm zoo nkaus koj yog tus niam tsev, tab sis cov niam tsev no yog kuv cov lawm. Ces nws tuaj nrog kuv poj niam sib ceg, kuv poj niam tias kuv tsis nrog koj sib ceg na. Koj tuaj txog koj cia tuaj yuam cai, koj tuaj txog koj tsis nug kuv hais tias ua dab tsi, koj cia tuaj mus thau koj lauj kaub tais diav ua noj. Kuv hais rau koj na, kuv cov niam tsev kuv yog tus tswj lawm, hnub no kuv rooj mov, kuv qhia kom lawv ua kuv tej hauj lwm rau kuv. Yog koj cov tais diav koj xav tias yav tag nrho los koj tau tsim muaj lawm, koj yuav nqa mus ces koj nqa mus xwb. Ces nws cem poj niam heev ces poj niam tias, no kuv tsis paub, saib koj tus tub thiab koj tus no koj cov me nyuam hais cas xwb, ho kuv tus txiv thiab kuv cov me nyuam ces tsis hais li koj hais. Ces kuv tus niam ntxawm hais tias, ua hlob tsuag tsuag sib ceg los. Ces los txog ces poj niam tseem qhia qhia rau nws hais tias poj niam tsis pub nws ua cov hauj lwm ntawd lawm. Ces kuv hais rau kuv tus tub hais tias, hais koj niam na, tawm lub tsev no mus, nqa koj niam cov zaub rov qab mus. Kuv tsis tau kom koj niam tuaj ua ib tug niam tsev rau hauv kuv lub tsev. Kuv yeej muab kuv niam tsev txais tos kuv cov qhua lawm, kuv tsis nij koj niam tuaj lawm. Ces kuv tus tub txawm los hais rau niam tias, niam, txhob ua li koj txaj muag. Ces nws niam npau taws, niam tias, ua li ntawd ces kuv mus tsev lawm. Ces nws cia li khiav mus tsev lawm. Ces txij ntua hnub ntawd ces nws tuaj sau tag nws cov lauj kaub tais diav los wb tsim khem, cov ntawd nws tsim nws yeej mam nqa mus wb tsim rau tshiab, ces wb yuav kiag ib co tshiab xwb. Thaum koj tau ib tug poj niam hlub hlub koj lawm, koj qab qab siab mus khwv tau hauj lwm. Koj tus poj niam nws los ntxov los nws nyob hauv tsev tos koj, nws los lig los nws ncaj qha tau hauj lwm los tsev. Tus poj niam uas thaum yus twb tau ib tug poj niam zoo no, yus mam nkag siab hais tias tus poj niam tsis hlub koj, koj ua npaum cas luag yeej tsis los lawm. Tab sis thaum nws los vim tus tod twb tsis yuav nws lawm, thaum ntawd koj yuav nws zoo dab tsi? Thaum ntawd ces so ko taw lawm xwb las as, nqa no dab tuaj thawj dauj los dauj twb tsis tuav lawm thiab, tsis tas yuav lawm. Ces nws pheej hu rau kuv cov me nyuam hais tias kom mus ua birthday tim nws li ub li no es kom coj kuv thiab. Los kuv yeej tsis mus, kuv hais tias kuv muaj vaj muaj tsev, yog nej ua birthday ces ua no xwb, nej mus tim nej niam ces nej mus nej xwb. Ces tam sim no kuv niag poj niam ntawd tseem nyob niag xyuam khuav. Tam sim no kuv poj niam wb los mus muag lub tsev muag, wb los mus yuav tau lub tsev tshiab, wb los mus yuav tau ib leeg ib lub tsheb tshiab tsa. Them kuv poj niam lub tag ces mam los them kuv lub tag. Es kuv zoo siab qhov hnub ntawd kuv tsis ua phem rau poj niam. Me koj niam, yog hnub ntawd kuv muab koj tua los yog hais tias kuv tua kuv ntshe kuv twb tuag lawm, kuv tua koj los ntshe kuv twb mus nyob nkuaj lawm. Es zoo qhov hnub ntawd kuv tsis tua koj, koj yog tus neeg phem, tshem tus neeg phem tawm kuv lub neej xwb. Es kuv zoo siab hais tias koj tsis hlub kuv, koj khiav kuv lawm, kuv thiaj mus nrhiav tau ib tug poj niam hwm kuv, hlub hlub kuv. Ib tsoom me kwv tij, cov poj niam zoo zoo nyob sab nraud coob coob, yog yus zoo lawm yus nrhiav tau tus zoo kawg. Feem ntau peb cov txiv neej yog cov siab phem phem, lawv cov poj niam yuav tau peb lawv yeej hlub hlub peb kawg. Tab sis tus poj niam siab phem mas noj nyoog haus txias tau tiag tiag. Es tus poj niam phem nej txhob muab nws ceev rau nej lub neej ntev ntev. Thaum txog caij nws phem phem nws yuav tawm, tso nws tawm nws mus, koj mam mus nrhiav ib tug zoo los nkag rau koj lub neej, neb thiaj ua tau ib lub neej kaj siab, neb thiaj ua tau ib lub neej vam meej no nawb mog. Es kuv cov lus los yog kuv lub neej ces xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav muab kuv ua ib tug qauv rau nej kawm, txhob xyaum muab luag tua pov tseg. Thaum koj chim chim koj xav li ntawd tab sis koj zaum ua pa hlob pa yau tag, es ces koj lub siab yuav nqig, koj yuav tsis nco qab tias koj yuav muab ib tug neeg tua pov tseg lawm. Tom qab ntawd koj lub neej tseem zoo tshaj lub qub nawb mog. Es kuv hais li no rau nej xwb. Yog li no ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg uas hlub thiab tshua, zaj neej neeg ntawm no ces xaus li no xwb no nawb mog. Vam thiab cia siab tias nej tseem yuav koom kuv ua ntu zus rau yav tom ntej es peb mam li sib ntsib dua.